Ketika nafsu manusia tak terkendali, godaan datang menggoda iman. Ketika buah yang ditanam tidak terasa manis, segala cara akan dilakukan demi mendapatkan harta dan wanita. Inilah kisah seorang bangsawan wanita dari Inggris. Pada abad ke-18, seorang anggota bangsawan Inggris yang sangat terkenal pada era Georgia Mary Eleanor Bowes lahir di Upper Brook Street, di Mayfair, London pada tanggal 24 Februari tahun 1749. Mary Eleanor memiliki kakak laki-laki, namun kemudian dia meninggal dunia. Sehingga Mary menjadi satu-satunya anak dari orang tua Sir George Bowes dengan istri keduanya, Mary Gilbert dari St Paul's Walden. Istri Pertama George Bowes menikah pada usianya 14 tahun, kemudian dia meninggal setelah tiga bulan pernikahan. Setelah lama menjadi duda, George Bowes kemudian menikah lagi dengan Mary Gilbert, ibu dari Mary Ellen Bowes. Saat itu, usia Mary Gilbert sudah cukup sangat matang dan belum pernah menikah. Profesi ayah Mary, George Bowes, selain pengusaha sukses batubara, dia juga seorang anggota parlemen dan pernah menjadi wali kota Hartpool dan Durham pada tahun 1732. Masa kecil Mary tinggal di wilayah perkebunan Lembah Derwent, Street Lancaster di Gibside, Inggris Timur Laut. Mary Eleanor tumbuh menjadi wanita muda yang sangat cerdas. Hobinya dan pengetahuannya saat itu sangat tidak mungkin dimiliki oleh seorang wanita di abad ke-18. Dia bisa membaca dengan lancar pada usianya empat tahun, memiliki bakat dalam bahasa dan sangat menarik pada botani. Pada tahun 1760, saat Mary berusia 11 tahun, ayahnya meninggal dunia dan mewariskan kekayaan yang sangat besar. Saat itu, diperkirakan antara 600.000 pounds hingga 1.400.000 pounds, atau setara 11 miliar 558 juta. 916.000 rupiah hingga 20 miliar 29.786.000 rupiah. Uang-uang itu dia kumpulkan dari bisnis ayahnya, seorang anggota kartel tambang batu bara dan menjadi anak pewaris terkaya sejak saat itu. Dia menjadi pusat perhatian para bangsawan yang ada di wilayah sekitar. Seorang bangsawan dari Skotlandia berhasil menjodohkan Mary pada usianya 16 tahun. Pria itu bernama John Lyon kelahiran tahun 1737. Dia adalah Earl of Starmore dan Kinghorn ke-9, salah satu nenek moyang Raja Charles III dari pihak ibu. Pada usia 18 tahun, Mary menikah dengan Earl pada bulan Februari tahun 1767. Karena wasiat ayahnya menetapkan bahwa suaminya harus menggunakan nama keluarga Earl mengajukan permohonan pada parlemen untuk mengubah namanya dari John Lyon menjadi John Bowes. Dalam pernikahannya mereka dikaruniai lima orang anak, tiga putra dan dua putri. Mereka hidup dengan sangat mewah bergelimang harta. Namun beberapa tahun setelah menikah kehidupannya mulai berubah. Uh menderita sakit tuberkulosis dan kesehatannya semakin melemah. Dia juga terlalu sibuk menghabiskan waktu untuk memulihkan masalah keluarganya di Castle Glamis yang terletak di Skotlandia. Mary yang kesepian mulai merasa tidak puas dan ada rasa kecewa terhadap suaminya yang dianggapnya kurang perhatian. Sejak saat itulah, dia mulai berselingkuh dan bersenang-senang dengan seorang teman yang dikenal oleh suaminya, pria itu bernama George Grey. Hari-hari berlalu seperti kehidupan rumah tangga yang hambar, hingga suatu hari sang suami meninggal dunia di tengah lautan dalam perjalanan ke Lisbon, Portugal, untuk tugas sebagai rekan perwakilan dari Skotlandia di House of Lords pada tahun 1776. Sepeninggal suaminya, Mary mendapatkan warisan. Dari usaha yang selama itu dijalankan oleh suaminya di pertambangan dan pertanian, dia menjadi janda kaya raya. Namun ternyata El punya hutang. Selama menjalankan rumah tangga mereka, hidup sangat boros. Hutang sebesar 145 ribu pounds atau setara 2 miliar 822.770.000 rupiah. Mary harus melunasinya. Sebagai ahli waris, jumlah hutang itu tidak seberapa dibandingkan dengan jumlah kekayaan yang sangat banyak yang dia miliki. Dia sangat sanggup untuk melunasi tanpa masalah ataupun kesusahan. Pada saat suami Mary meninggal, dia sedang dalam keadaan hamil dari hasil selingkuh dengan kekasihnya. Mary yang hanya ingin bersenang-senang tanpa ada ikatan, lalu dia melakukan. Aborsi pada kandungannya dengan meminum obat ramuan cairan hitam. Kisah asmaranya berlanjut hingga berkali-kali hamil dan berkali-kali pula melakukan aborsi. Asmara yang masih ada itu, mereka berniat akan melanjutkan ke jenjang pernikahan yang diawali dengan bertunangan pada tahun 1776. Namun, di tahun yang sama, Mary tergoda oleh pria lain. Seorang petualang Anglo-Irlandia, secara etnis, sosial, seseorang keturunan, dan penerus kekuasaan Protestan Inggris di Irlandia. Mary terpikat karena pria itu sangat menawan, tampan, dan cerdik. Dia bernama Andrew Robinson Stoney. Dalam masa pendekatannya, untuk memikat hati Mary, Andrew mengaku bahwa dia adalah seorang kapten. Belakangan diketahui kenyataannya dia hanya seorang serif tinggi Durham, Inggris Timur Laut. Saat itu Mary sangat kecewa karena merasa dibohongi. Lalu dia akan meninggalkan Andrew. Andrew yang tidak ingin kehilangan pohon uangnya. Kemudian Andrew menggunakan akal liciknya, membuat drama dan membuat rumor fitnah. Dia membuat cerita-cerita anonim dan menghina tentang kurangnya moral Mary di kolom gosip The Morning Post. Rumor itu dibuat untuk menuduh tunangan Mary sebagai pelaku. Kemudian dengan gertakan ganda, dia menantang editor surat kabar tersebut untuk berduel demi membela kehormatan Mary. Dengan alibi, ingin menyelamatkan kehormatan Mary. Dia berduel di depan umum dengan George, sang tunangan Mary. Andrew saat itu terluka parah. Dan sekarat, padahal dia hanya pura-pura terluka parah untuk menarik simpati dari Mary, seolah dia berkorban demi Mary. Mary yang tidak mengetahui bahwa dia saat itu sedang dibohongi, dia mulai merasa iba terhadap Andrew. Andrew kemudian memohon kepada Mary untuk mengabulkan keinginan terakhirnya, menerima lamarannya, dan menerima dirinya sebagai suami. Mary yang sudah sangat terpikat oleh Andrew, akhirnya dia terjebak ke dalam tipu muslihat Andrew. Dia meninggalkan tunangannya dan kemudian menikahi Andrew di gereja. Mary Gilbert, sang ibu meninggal dunia pada tahun 1781 dan dia meninggalkan seluruh warisannya untuk Mary. Mary Ellen Nobos semakin kaya karena ibunya pun meninggalkan warisan. Yang mana Mary Gilbert, sang ibu, juga adalah seorang anak tunggal dalam keluarganya. Tak lama setelah menikah, Andrew yang pura-pura sakit mulai menunjukkan pulih dari sakitnya. Dan sedikit demi sedikit dia melanjutkan tipu muslihat dan akal licik demi menguasai harta istrinya. Saat itu, Mary mulai menyadari hal tersebut. Diam-diam, dia membuat perjanjian pranikah dan melepaskan sebagian hartanya untuk anak-anaknya. Selama pernikahan dengan Andrew, tidak ada kebahagiaan dalam hidup Mary. Dia kerap kali mengalami KDRT (kekerasan dalam rumah tangga). Dia dilecehkan, disiksa, dikurung di dalam lemari kamar. Dalam melakukan aksi kekerasannya, Andrew tak hanya menggunakan tangan saja, namun dia juga menggunakan benda-benda tumpul untuk menyerang Mary, sementara Mary dikurung di dalam kamar. Andrew menghabiskan waktunya dan kekayaannya untuk bersenang-senang dengan wanita lain di luar rumah. Namun, bila Andrew berada di dalam rumah, dia memperkaos semua pembantu yang ada di dalam rumah. Bahkan Andrew sering mengundang PSK datang ke rumahnya untuk hiburan, sementara Mary di ruangan lainnya terkurung. Hingga pada tahun 1785, dengan bantuan empat pembantu setianya, Mary dan putrinya berhasil melarikan diri dari ruang tahanan. Dia kabur ke Paris, lalu mengajukan gugatan cerai melalui pengadilan gerejawi. Akan tetapi, beberapa bulan kemudian, dengan dibantu para kaki tangannya, Andrew berhasil menculik Mary dan membawanya ke Inggris Utara. Di sana, penderitaan Mary semakin berat, selain dipukuli. Dia dibawa keliling desa tanpa menggunakan baju lengkap. Saat itu, keadaan musim terdingin di wilayah itu. Beruntungnya saat itu ada orang yang bersimpati dan menyelamatkan Mary dari penyiksaan itu. Setelah Mary selamat, kemudian dia mengajukan gugatan perceraian pada tahun 1785. Selama berjalannya persidangan, hampir seluruhnya warga mendukung Mary bersimpati atas apa yang terjadi. Persidangannya sangat sensasional, menjadi perbincangan publik yang sangat viral di London. Namun kemudian, keadaan menjadi terbalik setelah publik mengetahui aslinya tingkah laku dan karakter Mary. Selama itu sangat tidak bermoral. Mary dituduh melakukan hubungan sedarah dengan anak keempatnya. Dia dituduh pula berkali-kali selingkuh. Saat itu dia menjadi wanita yang tidak terhormat di mata publik, dan di hadapan persidangan, tentunya itu semua adalah usaha dari Andrew untuk memenangkan hati publik dan memenangkan persidangan. Andrew ingin menang, memegang kendali penuh, menjadi pewaris dari harta kekayaan Mary, hingga ke tingkat pengadilan tinggi. Usaha Andrew telah gagal; dia kalah di persidangan dalam tuntutan harta. Andrew dan kaki tangannya dihukum penjara tiga tahun atas kejahatannya. Namun, persidangan perceraiannya masih tertunda hingga Mary meninggal di usianya 51 tahun pada tahun 1800. Di tahun itu pula, Andrew bebas dari penjara dan tidak mendapatkan warisan dari Mary. Tentunya warisan itu sepenuhnya kembali untuk yang lebih berhak anak-anaknya dengan dibantu saudara laki-laki dari suami pertamanya yang bernama Thomas Lyon menjadi pemegang hak asuh anak. Mary Ellen Nobles dikenang sebagai The Unhappy Countess dan kemudian kisahnya difiksikan oleh William McPistick Ray dalam buku berjudul The Luck of Barry Lyndon dan dibuat film drama bersejarah oleh Stanley Kubrick yang mendapatkan penghargaan pada tahun 1975 berjudul Barry Linden. Begitulah kehidupan dunia tak selamanya berbuah manis, meskipun orang tersebut keturunan bangsawan. Tak lupa selalu berdoa, semoga kita dijauhkan dari perbuatan yang jahat dan dilindungi oleh Tuhan dari orang-orang yang jahat. Terima kasih Sobat You Love. Salam!